ereng no thapra fungnai rjaka khoroksa kok tifran kok toma thumnai bagan tamol som kok tomangka mia thangnai horok killa atra blabo parani lukorok bai current kari hinai current sraman thangmani jorabo asomsa somir jamatia mungui khoroksa phainai bono kunu kok saya kare thapra fungnai reiribo tiaba kok biya lambia khainai asomsa khoroksa kok tifrani kok toma thumnai bagan tamol somna thapra rma bai wana jago tongnai lukorok bo te o jorauno kok tifrani kok toma thumnai bagan tamol somna sabo ang saimano nung khoroksa kok toma thumnai kok tifrani tei nung belaino sak no torja khanai nei bono thaprabo tei bini sakawa dadak sitak bo khayo tei bono butok bo khayo tabo kok ongkha khoroksa kok toma thumnai eba kebab nukuroni bagi samung khainai borokno se tabok ereng no phainai asomsa haike butok khlai phaimani bai belaino wana jakka tei demokrasi ni purpilano bumani klaikha o borok tabuk opati monu toino khoroksa media person ni ongui bo nukurongno jasi sanka tei somir jamatia no matra kara kranani nangnai hinai koktoma thumnai rokno saikna raka chini mangpliwa nanai di o mangpli no khoroksa koktoma thumnai koktiprani baike ereng no thapra jakha somir jamatia bai ang kasukja baikan tamolsom ang koktoma thumnai media khoroksa dongo o atrabla area o ang kok tribrao samung khlayo ani on channel utongo moiser news ano je chini parao je karen nosto ngai seplawai abo sanampro khoroksa o chini local atrabla ni phaino hothat kare phaino bo domki homki rewai chok dike phenga abo to saimanlia waisabai thapra khungai khano ang kuno abai kuno kok detong ang kuno posu potonggo mo haide abo to kok yale tamni baga anabu tamni baga yak disa kok bai kesangjang samano ang bono bojok nani ai khaba bono explain khani bahut ang kosis khlai kha hia bo ani kok khnaya oi wai sabai ka ano thapra rakha abai kuno kok de takut buk som nai di boni bumang kha somir jamatia dekhama sajan podo jamatia bo ano buai tabuk bo jago kha ang saimaya tabuk bini parao tung khaijak solution karane bagai media ni sakawo je butok khlaimani Mr. Sajan podo jamatia norok sinoi nadi bini bumo ang norong ni baikan tamolsom media sangbadik kok tribane tei moiser news ni ambai nono siba phun khai nono siba phun khai nono siba eh ya ro ba hai khai de officer de nang khala nono siba phun khai mani u abar kisa kang oi roi tei police mo peye ding sedeng ma ai police mo peye police ke nagar de buya blang ba police ha thoe hai pang barau nang bono Hagradi tam buya no mo khai di thang de bono Hagradi yang oi nang yang nang ano bufro wai nei bu ano thapra wai nei ro habra bhangsala rohang hong saya apni nei ro abra ka bukhala hong nei ro do apno sabo tong ya abra ka nin nang sai tung te yak tong ha thomra nang te mani nang te Sakhi tongo. bono bre dikhala yang tongo ro khile yang khna gradi nang te mani bu ani kok bok nang knali apro tis thik khmu afra sibatong karan tau phaimani karan ba bosibile ha karan tau bok je phaimani u boni bak ji phaible ge afro ta ko bu phais tong krak gubile sat khaine hongoi si angke thanda kok sabai nono bujugai kok chesta khayo ani kok sikhna ya nang hai wai sabai thapra ro abo kunu kok de nang ro kha ke nang nai ha khani bangai ang ro li jeng ro ya abo bai khe romnai babo acha jeng bu siwo karen bai khe sod ya daro nile obo government de phailang mani nang ang atai kok sa ya kok sa nile go mani nang oi thomra ta khai de Negotiate. Okay. khai de I want to ask. Tomara. Domki mana no sibar imunati. direct ani kok sana de khna de itu mani bono le bulang ba boro bulang bo Are itu mani buya bo Bio khala. Athang ila. nang bono mani pur bro le are boss proof kubang ma tongo nang bo thaisi nang saja mani le bo sai tung bono bobo tongani loge ramesh mokol ke joy bahadur tongo
Kebe-kebe. Oke ha. Itu 2 number kentar mim ta. Kes tu sama. Sura botong ke. Oh borobarin Oh, botong. dingo. Kami makan dingo. Rampa-rampa. Dingo. Abung nono. Dingo lepas ni. Kenapa ni? Bunani tonen abo jeung paimani ya. Dingo. Eh apa ya apa ya. Dingo. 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 Oh, dingo. Apa ya? Oh, dingo. Kami makan dingo. Eh, solution kai bagai jeung payo do. Solution kan. Dingo kami makan. Jauh besar. Bose ni pebli. Bupa yang ber. Bose ni pebli. Bupa yang ber. Ayam sorry. Sini brother. Dekat. Dingo. Harap nang kable. Kamera dingo. Kamera salah ada dingo. Oh dingo. Dingo. Video call. Video call. ngoro sau khaimani sewa jengkaya jengkaya bosiang mani phaya ko sau bobai